¿Esto llaman fusil?, dijo el capitán francés, levantando un arma española oxidada con 2 dedos, como si pesara menos que su desprecio. Son campesinos borrachos con navajas, añadió entre carcajadas, mientras sus hombres encendían cigarrillos y pateaban sacos de pan duro como si fueran balones. El crepitar del convoy al desperezarse sonaba a madera vieja, a ruedas mal engrasadas, a hierro que se creía invencible. Nadie en ese claro lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas, y el humo que ellos se burlaban iba a taparles el cielo. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. Lo que despreciaron como insignificante iba a vaciarles los bolsillos y los depósitos. El capitán tiró el fusil al suelo con una sonrisa. A su espalda, los carros crujían con pólvora, aceite y documentos que afirmaban que España estaba rota. En la cuneta, un mirlo levantó el vuelo espantado. Ese aleteo fue el primer aviso de que la confianza enemiga era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. En la ladera, la cámara se movió a la sombra, entre jaras y pinos que se encresparon con el amanecer. Unos dedos morenos, con nudillos blancos, ajustaban un pedazo de tubo feo atornillado a un fusil viejo. Un guijarro calzó la culata para que no resonara. Un trapo con grasa olía a aceite rancio y a paciencia. La respiración entraba corta, contenida, como si el pecho no pudiera permitirse el sonido. No había chiste, no había lujo, solo decisión. «No disparen hasta que crujan las cinchas», susurró el mayor. Un hombre curtido con cicatrices que brillaban húmedas en la barbilla. Sus ojos estaban fijos en el camino, donde la primera carreta asomaría la rueda. Llevaban meses oyendo a los franceses decir que todo estaba roto aquí abajo. Venían con victorias de otros mapas. No entendían este suelo. Un joven apretó el amuleto de su madre. Otro medía el viento con saliva en el dedo. Nadie tembló a la hora de apretar. Solo se hizo más firme el pulso. El convoy corrió como una serpiente hinchada de cajas, olor a harina y a sudor de mula. Los cascos golpearon piedras sueltas y la música de hojalata de las ruedas le puso compás a la soberbia. Un abanderado francés bostezó mirando el bosque, y en ese bostezo vino el silencio que abre la puerta al trueno. Los españoles vieron los correajes tensos, las manos relajadas, los mosquetes al hombro, los chalecos abiertos. Sabían que el calor adormecía al enemigo. En un recodo, una rama recién cortada tapaba el brillo de un cañón de avancarga pegado al suelo. Las hormigas cruzaban la escena como si nada, y los pájaros callaron de pronto. Un corte en la cinta del sonido. El mayor hizo un gesto leve con la barbilla, y el aire se llenó de previsión. Los franceses no miraron hacia arriba. Querían creer que el camino era suyo. Les encantaba el ruido de sus botas. Les quedaban segundos. El primer fogonazo hizo que el bosque se tragara su propia sombra. Fue un golpe áspero, seco, que se quedó colgando en la garganta como una cuchillada de humo. Un caballo dio una coz al aire y un carro volcó dejando al descubierto el vientre de sacos con harina. La pólvora mordió el olfato y rascó las amígdalas, y alguien gritó una palabra en francés que se quebró antes de salir completa. La trampa estaba cerrada. Desde la ladera, a menos de 30 pasos, tronaron 6 disparos más en goteo preciso. El mayor no dejaba que nadie quemara el plomo sin mirar. Una mecha chisporroteó en un tarro de brea. El tarro cayó sobre el heno de una carreta y las llamas subieron como si siempre hubieran querido. Los que se burlaron de español y de fusil miraron cómo ardían sus bultos. Se dieron cuenta tarde de que el bosque respiraba con ellos, pero al revés. El miedo francés llegó en oleada, con la velocidad azul de sus casacas desordenadas. Antes de organizar línea, uno resbaló en harina, otro cayó con la cara en el polvo y dejó una mueca de sangre. Los españoles no corrieron, no gritaron, cambiaron lento la baqueta, pusieron pólvora, y el chasquido metálico sonó como un reloj que marcaba la hora final del convoy. A 30 metros, un tambor quedó mudo. Los gritos de encuadro se estrellaron contra la madera encendida. Un sargento francés intentó arrastrar un cañón ligero, pero la cureña estaba atascada en un hoyo trampeado con piedras. Fue entonces cuando el mayor marcó el gesto del repliegue táctico. Bajar 2 pasos, reaparecer por el flanco. La malla de cañas y sombras tragó a los españoles, que reaparecieron donde menos esperaban los extranjeros.
El convoy no tenía más remedio que arder. Cuando el humo empezó a quemar los ojos, los franceses pidieron refuerzos a gritos, pero sus propias columnas no sabían por dónde entrar sin pisar pólvora o heno. Un mulo, enloquecido por el fuego, saltó sobre un soldado y le partió el costado. La madera de las cajas chasqueó y se abrió como costillas, y una lluvia de latas y paños humeantes lo cubrió todo. Los españoles, con los dientes apretados, avanzaron 3 pasos solo para cumplir, rematar y desaparecer. Un joven, el de la saliva al viento, hizo blanco en el abanderado. La tela cayó y no la levantaron más. Las cartas francesas que proclamaban pacificado el territorio se chamuscaron en un charco y se peguetearon al barro. El primer convoy quedó convertido en un montón de clavos al rojo y gritos de mando disueltos. Aún resonaba la burla. Ya nadie la tenía en la boca. Cuando la humareda empezó a buscar el cielo, el mayor giró la mirada hacia los suyos. Aún con la garganta áspera, no se oyó un Víctor. Se oyeron dedos revisando cuerdas, manos pasando cal a las bocas de los fusiles, pasos invisibles retirándose sin dejar rastro. Los franceses, ahogados, tosían rabia y pedían venganza a quien quisiera escuchar. Pero el bosque tragó su promesa. Por el sendero alto, una pareja de viejos aparejó 2 mulas rescatadas y se las llevó con calma. La cámara descendió por el barranco, donde aguardaba la segunda garganta del día. El mayor señaló con la barbilla un puente de madera sobre un arroyo flaco, un tablero con clavos negros, olor a algas viejas. Allí encajaría el segundo golpe. El sol ya no era caricia. Quemaba como un látigo de cobre en la nuca. Se contuvo el aliento otra vez. Faltaba el siguiente convoy. En la villa cercana, una mujer cerró su puerta de madera chamuscada con una tranca que no chirrió. Había pasado ya mucha bota por ese umbral. En esa cocina, sobre una mesa coja, esperaba un tarro de aceite turbio y un cesto de piedras redondas. Nadie dijo palabra. Un chico llenó un odre con agua para el humo. Otro preparó un cartucho detrás de otro con maíz molido de más. Así ardían más. Los zapateros del pueblo habían traído tachuelas torcidas. Su cazo de hierro echaba humo dulce que raspaba la lengua. Un herrero rugoso clavó una cadena vieja a un tronco arrancado y la enterró con palas cortas al borde del camino. Nada quedaría a la vista, salvo la costumbre de mirar al cielo. El mayor probó el puente con el tacón. Crujió como una promesa. El arroyo llevaba poca agua, pero llevaba rumor. Bastaba para cubrir la respiración humana. Los franceses, con la arrogancia intacta pese al golpe, enviaron un comunicado con sello azul, asegurando que perseguían sombras y que el orden estaba bajo control. El segundo convoy fue más grande, más confiado, con más bayonetas brillando al sol. Al frente, un oficial joven se acomodó el bicornio y sonrió al ver el puentecillo. «Ni un niño nos detendría aquí», dijo, pasando la mano por la barandilla marcada de vidas. Nadie le avisó de lo que venía. Los españoles, ya ubicados entre espadañas y piedras calientes, dejaban que el sudor les bajara por la sien hasta la comisura de la boca, amarga y salada. El mayor fijó 2 mechas bajo el tablero, separadas, dispuestas a converger en un punto de crujido. El aire pesaba y se hacía denso. Algún pájaro otra vez cayó. Un perro del pueblo, lejos, empezó a aullar como un reloj humano. El carro de cabeza pisó la tabla marcada con un nudo viejo, y la cadena enterrada estiró el mundo. El eje chilló. El segundo carro chocó contra el primero, y la hilera se volvió un cuerpo torpe. La mecha buscó la brea que había sido untada con paciencia, y el fuego dibujó una araña en la madera. Un francés intentó apagarlo a patadas y se quemó el pie. Su grito fue el toque de ataque. El mayor bajó la mano y el arroyo estalló en astillas. La barandilla saltó, el convoy crujió, se plegó sobre sí mismo, y el humo olió a plancha caliente, a grasa vieja, a vapor de carne y cuero. Los españoles abrieron fuego desde ambos márgenes y cada vez que el enemigo quiso formar, las piedras redondas volaron desde la altura. Señoras con pañoleta apretaron los dientes y dejaron caer bolsas de tachuelas sobre la ruta. Ni un caballo cruzó entero. El oficial joven, con el bicornio ya torcido, intentó gritar órdenes que se le atragantaron en humo.
La voz se le volvió de yeso. Mientras buscaba aire, un pino seco, empujado por 3 hombres, cayó como un cuchillo sobre 2 carretas. La cuerda de la cadena, improvisada, se tensó y levantó ruedas de raíz. Una rueda, suelta, bajó el cauce rebotando y dio con la espinilla de un dragón que juró en francés, con la boca llena de barro. La música del tambor murió. El mayor sabía que el agua nombra y borra. Tras el estruendo, indicó salir por los matorrales, dejando la escena como un cuadro torcido. Solo quedaba el olor y la madera caliente. Algunos soldados extranjeros suplicaron en susurros, no a los españoles, sino a sus propios santos que nunca habían pisado esta tierra. No sabían que aquí se reza con los dientes apretados. La consecuencia fue inmediata. El segundo convoy ardió con más rabia que el primero. Así es el orgullo herido. Intentaron salvar papeles, sacos y cañones. Solo salvaron tizones. Una mula escapó con parte de un estandarte. Se internó en la jara y no la vieron más. Los franceses pedían refuerzos con señales de humo que el humo español tragó. Un mensajero cabalgó hacia la guarnición más cercana y el caballo resbaló en clavos. El jinete se levantó con la cara sangrando, escupiendo polvo como si escupiera su arrogancia. El mayor caminó hasta la sombra de una encina, se limpió la frente con el dorso de la mano y por primera vez dejó escapar el aire en un suspiro. Quedaba el tercero. No era vanidad, era disciplina. Al caer la tarde, la luz se volvió cobre. La villa preparó agua, pan, pólvora y silencio. Los niños miraron sin hablar. El día se alargó como una cuerda tensa. El tercer golpe no podía ser copia del segundo. Aquí nadie repite sin pensar. Sabían que el enemigo venía herido, más alerta, más dispuesto a disparar a sombras. Por eso eligieron el pueblo. Calles estrechas, balcones bajos, piedras que guardan memoria de pasos. Alguien había untado aceite en una esquina que parecía inocente. Las puertas tenían barro en las bisagras. Los vecinos escondieron paja bajo las losas sueltas. La torre de la iglesia marcó el ritmo con una campana descolgada que no sonaría. En una buhardilla, 2 hombres prepararon un caldero de arena negra para apagar lo que no quisieran que ardiera. En un portal, una mujer cosió un trapo rojo a una soga. Sería la señal. El mayor recorrió con la mano los muros como si tocara un animal vivo. Ese animal sabía morder. Cuando el tercer convoy asomó por la plaza, el viento olía a pan tostado y a pólvora dormida. El oficial al mando, veterano con cicatriz nueva del puente, miró la plaza con desconfianza. Son ratas, pero hoy no habrá agujeros suficientes, murmuró para su segundo, que asintió sin ganas. Formaron 2 líneas de bayonetas con brillo limpio, y la primera carreta, llena de barriles, giró chirriante hacia la fuente. Los baldosines relucían de un agua pobre. Un niño soltó un balón de trapo que rodó hasta un zapato francés, y la mirada dura del oficial. Nadie sonrió. Ese silencio era la piel de España. El trapo rojo asomó desde la buhardilla como una lengua. Los españoles esperaron el segundo en que los cascos golpean la piedra lisa y el eco confunde el oído. El mayor levantó un dedo. La soga que amarraba los barriles a la carreta se cortó sola, con una navaja flaca. Los barriles, marcados con vino pero cargados en verdad con pólvora húmeda, rodaron y quedaron entre botas enemigas. El primer estallido reventó un balcón. La madera cayó en cuchillas que arrancaron botones y piel. El aire, otra vez, se volvió horno. Un caballo, ciego de miedo, embistió la puerta de una tienda de telas. El rojo y el azul se mezclaron en jirones echando humo. Desde los portales, los españoles descargaron a quemarropa, tan cerca que el olor a cuero chamuscado entró por la nariz y quedó agarrado a la lengua. La gente de arriba vertió arena negra. El enemigo patinó en la calzada recién aceitosa y sus gritos golpearon contra muro. Un tambor colgó de una ventana con cuerda fina, mudo, como si mirara. El mayor bajó por una escalera con 2 hombres y dio con un oficial, que alzó la mano como pidiendo palabra. No hubo discurso. Hubo respeto al silencio de los que habían caído. Los franceses quisieron formar cuadro y se encontraron con calle. Los barriles restantes, golpeados por el miedo de botas y culatas, soltaron polvo negro que inflamó el mundo en pequeñas llamaradas. La plaza olía a almendra tostada y a hierro caliente.
A cada esquina, una cara española con dientes cerrados, con ojos brillando en la penumbra, con el fusil pesado como una certeza. Una vieja lanzó desde un balcón un cazo de agua sobre una mecha que no debía encenderse todavía. La coordinación era cosa viva, no instrucción de papel. Los jóvenes sentían los latidos en las palmas. El enemigo, confundido, disparaba al humo, a los espejos de ventanas vacías, a sombras sin cuerpo. En el lodazal de aceite y arena, las botas resbalaban con un sonido de goma arrancada. La bandera francesa, pisoteada sin querer, se untó de harina y sangre. Un niño recogió el balón de trapo y desapareció por una rendija de luz. Entonces, como si la plaza respirara, el fuego bajó un punto y el sonido se abrió. Los franceses vieron por fin una salida hacia una callejuela. Corrieron hacia ella con desesperación. Dos hombres de manos gruesas soltaron una puerta que habían preparado. Un tronco claveteado que bajó como una reja. Quedaron encajonados. El mayor, desde la sombra, asintió. Avanzaron con fusiles como si fueran herramientas, rectos, sin gritar, sin gesto innecesario. A 20 pasos, dispararon a la altura de rodillas. Cayó el impulso de huida. Un oficial enemigo, ya sin sombrero, entregó una mirada de respeto antes de caer. Comprendió tarde con quién se había metido. Una voz francesa pidió «piedad», palabra que en esa plaza sonó a extranjero, a cosa traída de fuera. El combate se apagó con las brasas, después de devorar el tercer convoy, más entero, más caro. El humo hizo el resto. Con los 3 convoyes ardiendo o deshechos, el rumor corrió más rápido que cualquier caballo. Las cartas que presumían tranquilidad ahora pedían socorro. Los que habían escrito que todo estaba roto buscaban pulgadas de suelo firme donde apoyar una orden. En los cuarteles franceses, el olor a papel quemado se mezcló con vinagre y desinfectante. El capitán de la burla ya no tenía chistes. Masticaba su cigarrillo como si fuera cuerda. Masticaba humo y miedo. Mientras, España apoyó la mano en la pared fresca de su casa de piedra. No retrocedieron. Repartieron pan con el dorso de la mano negra de pólvora. El mayor miró a los suyos sin sonrisa, pero con la certeza hecha carne. Quedaban días y noches, pero el mensaje estaba en el aire. Aquí no se atraviesa una plaza, un puente y un barranco sin pagar. Al amanecer siguiente, el suelo todavía tenía manchas negras que no eran sombras. Las ruedas de las carretas, ya frías, marcaban círculos con olor a lacre derretido. Un perro lamía un clavo. El metal le sabía a sal. Un niño arrancó un botón francés de una viga y lo guardó en el bolsillo como una semilla brillante. Las mujeres, con trapos húmedos, repasaron los dinteles manchados y retiraron tacos calcinados de aceituna. La vida se reanudó con esa forma obstinada de los pueblos. Desde la sierra se veía un hilo de humo levantarse todavía, recordando la noche reciente. El mayor se acercó a la fuente. El agua tenía un leve sabor a ceniza. Un sorbo bastó para tragar cansancio. Nadie pidió aplausos. Nadie contó. La villa se ajustó el cinturón, como un soldado experimentado, y volvió a apretar los dientes. En los puestos avanzados franceses, los informes chocaban entre sí. Decían bandidos, y al renglón siguiente decían fuego disciplinado. Decían dispersos, y luego señalaban trampas calculadas. La realidad les mordía la muñeca cada vez que intentaban escribirla. Un coronel con manchas de nicotina en los dedos sostuvo la pluma en el aire. Habían llevado su guerra a otro país creyendo que el reglamento haría todo. Aquí, el suelo decidía. Aquí los caminos tenían memoria. El peso del uniforme empezó a oler a humedad, a miedo guardado. Se ordenó una columna de castigo que jamás llegó a ver a quien buscaba. Cada vez que asomaban a un recodo con hambre de venganza, el recodo se abría y los miraba con calma. Lo habían aprendido. Menos risa, más cuidado. Y aún así, les faltaban ojos. Los españoles, entretanto, recogían lo que servía y dejaban lo que quemaría la lengua. Una bayoneta, limpia con ceniza. Una manta, aunque olía a humo francés. 2 mulas, ya con otra mirada. Un hombre guardó una botella entera de vinagre. Le haría falta para curar. Los niños soplaron el polvo de los cartuchos vacíos y los miraron como si fueran caracolas.
El mayor cortó con su navaja el trozo de cuerda que había mantenido un barril en su sitio. Era un trofeo sin brillo, pero era resistente. España es así. No se arrodilla, y además reutiliza el hierro del enemigo para cerrar su puerta. Se oye un canto bajo, no de fiesta, sino de alivio. La boca sabe a carbón y a tomillo. Las manos conservan marcas de cuerda. La plaza olía a pan otra vez, pero el humo viejo no se iba del todo. Quedó como un recuerdo. La tercera noche, ya con la luna llena mirando desde el borde de una nube, una patrulla francesa llegó a la villa y vio las piedras secas, sin rastro de la batalla, como si el pueblo hubiera sido un sueño. Un balde metálico estaba boca abajo junto a una puerta, nada más. Sentían en el paladar la mentira de sus partes anteriores. Se miraron entre ellos con esa duda que hiere más que un corte. Intentaron entrar en dos casas y recibieron el silencio por respuesta. Ni miedo, ni desafío. Silencio. Ese silencio les pesó. Marcharon con la bayoneta baja, más por rutina que por convicción. La luna iluminó el borde de una herradura clavada al revés en una viga. No entendieron. Se fueron marcando en su memoria un dibujo que se repetiría en sueños. España había hablado sin hablar. Ellos empezaban a escuchar a golpes. Un día después, un oficial francés se atrevió a llenar su diario con palabras que parecían otras. Escribió «resistencia», donde antes decía «bandolerismo». Escribió «pueblo», donde antes decía «facinerosos». Le tembló la mano. Tenía todavía el humo pegado a la ropa. Sabía que la cadena del puente no se había tensado sola. Sabía que la calle aceitosa no fue accidente. Pero el orgullo hace mal las sumas. Así lo firmó. Allá en su mesa, dejó caer un anillo en un vaso de agua como quien quisiera purificar algo. Nada cambió. Alguien, detrás, tosió con tos vieja. El eco trajo el nombre de la villa que había aprendido. Nunca más la olvidaría. La tinta negra dejó un brillo opaco. Se secó con la arena. Eso también olía a ceniza. La columna de refuerzo salió con gesto agrio, ya sin risas. Llegaron a contar cenizas. Otra columna, más al norte, leyó los mismos partes y decidió no creer. La soberbia tiene varias vidas. Entraron por un desfiladero con capas largas y bayonetas como dientes. El cielo estaba bajo. Detrás, una tormenta intentaba armarse. Los españoles, con mantas pardas que se confundían con piedra, cuidaron el eco de sus pasos como se cuida el pan. Había una pared de pizarra que brillaba húmeda, una oquedad justo para dos hombres. Ajustaron allí el hierro que habían rescatado del primer convoy. El olor a petróleo viejo y a grasa volvió a subir como un fantasma amable. Una cuerda de esparto respondió rugosa en las manos. El desfiladero tenía eco de boca de lobo. El major se remangó. Enseñó un brazo con cicatriz vieja. El recodo se tragó la entrada de la columna. No harían falta 3 golpes allí. Bastó uno, preciso. Pero la lección ya estaba escrita. A partir de esos días, los convoyes aprendieron a encoger el brillo. Menos estandartes al viento, más ojos al camino. Aún así, cada sombra les quitaba una respiración. Cada pájaro callado parecía un secreto pronunciado. España seguía entera, con la ropa negra de humo y la mirada limpia. Ya no hacía falta demostrar a gritos. La plaza, el puente, el barranco hablaban por ella. A veces bastaba con dejar una herradura al revés o una cuerda colgando. El enemigo veía esos signos y ya sudaba. En la sierra, los hombres limpiaron armas con sal gorda. La madera quedó pálida y firme. Un niño aprendió a medir el viento bajo el labio. Una mujer guardó en una caja de lata una baqueta negra. No para presumir, para recordar. La noche se volvió menos fría. El humo seguía. El respeto llegó con zapatos pesados. Sin música. Los franceses mandaron emisarios a preguntar qué se quería. Recibieron respuestas cortas. Pan, libertad, camino limpio de botas ajenas. No era mucho, era todo. El papel sellado con lacre se arrugó en manos que no sabían agarrar más que fusil y pluma. Hubo quien quiso ofrecer dinero por la paz. Ese alguien no conocía la cuenta que se estaba cobrando. Aquí se cobra con dignidad, y no se vende. Los emisarios bebieron agua de la fuente que sabía a ceniza aún y se fueron con la lengua pegajosa. España siguió su trabajo. Coser, arar, emboscar.
Los caminos guardaron su truco bajo el polvo. La torre de la iglesia volvió a poner su campana en su sitio, sin estridencia. Sonó baja, a hierro curado. Nadie brindó. Nadie estaba de celebración. Había más días, más convoyes, pero aquello quedó como libro abierto. El capitán que se burló primero, aquel de la frase del fusil, tuvo que cruzar otra vez la sierra semanas después. Llevaba más hombres. Llevaba miedo. Lo disimulaba con tabaco y furia mal labrada. En el bolsillo, un papel donde había tachado 3 veces una palabra. Fácil. El camino le pareció más estrecho. El sonido de su propio caballo le molestaba. Cualquier piedra podía esconder una cuerda. Cualquier sombra, una boca de fusil. Esa tarde, pasó junto a un tronco calcinado. No lo miró mucho. Le quemaba los ojos la memoria. Los suyos también habían aprendido a no reír. Miraban todo con una hambre triste de sobrevivir al turno. Y en esa forma de mirar se les veía el respeto ganado tarde y caro. España no buscó ese peregrinaje. Le impusieron la marcha y la respondió con piedra, fuego y silencio. En un recodo del río, el mayor se detuvo y alzó la cara al viento. Olía a lluvia lejana y a cuero mojado. Las nubes eran como uvas negras colgadas bajas. Sonrió sin mostrar dientes. El agua sería aliada esa vez. Prepararon una trampa que olía a barro. Sacos que se volverían plomo bajo las ruedas. Palos cortados con precisión de carpintero. Todo cubierto con hojas como dedos puestos sobre la boca. Un anciano, cojo, marcó la profundidad con su bastón. Sabía leer el suelo como un libro. El convoy pasó, y la lluvia empezó. Con cada gota, la tierra se volvió sopa traidora. Los franceses quisieron acelerar. Entraron con más prisa en el abrazo de la trampa. Las mulas, al primer retumbar, tiraron hacia atrás. No fue fuego, fue barro. Y el barro, pesado y frío, les llegó a la cintura y a la vergüenza. El barro tragó ruedas y pretensiones. El enemigo chapoteó con ira. Disparó a los matojos que solo vomitaban agua. La pólvora se humedeció, y los chispeos se apagaron como sus risas de aquel primer día. Los españoles, a tiro de piedra de esa escena, se movieron como sombras gordas de lluvia. Llevaban capotes, y en los bolsillos, pedernal envuelto en trapo seco. En lugar de balas, ese día hubo sogas y golpes secos de madera contra culatas y orgullo. Un francés alzó las manos, por fin, de verdad. No las alzó por teatro, sino porque ya entendía el idioma de esta tierra, el de la boca cerrada y la mano firme. Los que se rieron en el claro ahora no encontraban la salida ni la frase. El mayor no humilló, ordenó, y dejaron que el agua siguiera haciendo su trabajo silencioso. La noticia de la tercera quema seguida hizo que los mapas en los despachos franceses perdieran color. Eran papeles viejos ya, aunque tuvieran tinta fresca. Empezaron a consultar guías locales a los que no miraban antes. Pagaron por consejos que luego no escuchaban bien. Uno de esos guías era un hombre flaco, con barba gris, que masticaba tomillo para el aliento. Les dijo que el problema no eran las armas, era el suelo, era la dignidad. Ellos lo apuntaron mal, lo tradujeron mal, por eso volvieron a perder. En una posada de camino, se comió pan duro con vino, y mientras, les habló de herraduras al revés y de cuerdas escondidas. Le pagaron con monedas frías. Él las dejó en el platillo como si fueran piedras. España no cobraba en metal, cobraba en memoria, y ese pago no prescribe. Hubo quien dijo que tanta obstinación era locura, que nadie resiste así sin romperse. Lo dijeron con voz de ciudad. No olían a humo ni a barro. Eran labios limpios. Aquí, la locura era otra. Creer que un uniforme nuevo hace dueño del camino. En la sierra, los hornos de pan siguieron encendidos, y cuando faltó madera, se usó matorral. Cuando faltó matorral, se usó ingenio. Con cada hogaza, venía una decisión. Una niña tocó el borde de una baqueta y la dejó donde estaba, como quien toca una reliquia. Su madre le dijo con ojos, no con palabras, lo que significaba. El mayor pasó por la calle, y los hombres se apartaron medio paso, sin gesto, solo respeto. Nadie hizo hojas de historia. El relato estaba en el aire, en los dedos con hollín, en las gargantas raspadas. Si algún francés conservó el humor,
Lo perdió la noche en que la niebla bajó al río y todo olió a trapo húmedo. Se perdieron en su propia marcha. Se escuchó el golpe lento de bota contra piedra, y luego nada. La niebla tragó ruido y obediencia. Los españoles, que conocían cada curva, dejaron que esa piel blanca fuera manta sobre el enemigo. Caminaron junto a ellos a un palmo sin ser vistos. Dejaron una bolsa de tachuelas donde sabían que pasaría el caballo del capitán. Al rato se oyó el tintineo triste. La niebla, tras dar el último sorbo de miedo, se retiró como sábana. La columna amaneció deshilachada, con gestos endurecidos y ojos vacíos. Días después, desde esa misma niebla, partió un rumor que dijeron en las tabernas en voz baja: «No entran gratis. No aquí. No mientras quede piedra y memoria». A veces venían contando muertos. A veces venían contando carros. A veces venían contando relojes. Nunca contaron respeto hasta que fue tarde. Cada convoy incendiado fue una página que apretó la pasta del libro. En las ciudades lejanas dibujaron mapas con flechas nuevas. Nosotros teníamos la sierra. Ellos dibujaron flechas que se apagaron con el sudor de la mano. La sierra no se dibuja, se pisa, se muerde, diría alguno. Y muerde de vuelta. Un guerrero viejo tocó el borde de un monte con la palma abierta y dijo: «Aquí no se entra con zapatos brillantes». Un oficial extranjero, mirando desde su colina, apretó la mandíbula. Sus uñas se clavaron en la madera de la brújula. La brújula señaló siempre al mismo sitio, el corazón de una tierra que no cede. Dejaron de reír. Aprendieron paso a paso como se aprende el dolor, sin maestros benévolos. Hubo cartas de madres francesas preguntando por hijos que jamás llegaron. Esas cartas se mezclaron con informes de convoyes perdidos y se atascó la burocracia. El lacre no pegó. La cinta azul no ató. Se deshilachó el organigrama como un calcetín viejo. Los nombres de las villas ardidas se repitieron como letanías. 1, 2, 3 veces, como martillo. Un oficial pasó la noche lavando su chaqueta sin lograr borrar la mancha de ceniza del borde. Olía a hogar ajeno. Le dio más vergüenza que miedo. En nuestras casas, colgó del rincón una cuerda que ya no necesitábamos, como quien guarda un cuchillo envuelto en tela. Nadie lo puso en alto. Nadie posó para pintarlo. Lo dejamos donde están las cosas útiles. España siguió sin fanfarria. Ellos siguieron con informes cada vez más cortos. Se les acababan las palabras y el aire. Los que sobrevivieron a los 3 incendios, cuando volvían a montar guardia, miraban al suelo con recelo. Cada piedra les parecía trabajada. Cada sombra, un hombre. Ese respeto tardío les salvó algún aliento, pero ya no podían cambiar el pasado. En las tabernas, los veteranos franceses bebían en silencio y le daban la vuelta al vaso al terminar, como si quisieran tapar lo que el cristal vio. Algunos intentaban justificar con palabras lo que no habían entendido con la piel. Palabras como inesperado, irregular, hostil. Nosotros tenemos otras: justo, necesario, propio. Cada vocablo salía con olor a humo y a pan. Perdura más que un parte. Un niño que creció con ese idioma haría correr a otros convoyes más adelante. No por gusto, por dignidad. El camino y la sierra le enseñaron. Ya no necesitaba maestro. Se habló de represalias. Tomaron a gente del pueblo y los pusieron bajo el sol, con las manos atadas. Querían quebrar el pulso. Encontraron cabezas levantadas. Un viejo pidió agua, le dieron vinagre. Escupió. No fue gesto de bravata. Fue su gusto. El mayor se mantuvo a distancia, midiendo posibilidades como quien cuenta semillas. El enemigo se cansó primero. El sol, más tenaz, trabajó para ambos. Las ataduras se humedecieron y se corrieron. Al final del día, no habían ganado obediencia. Habían ganado más silencio. No volvieron a poner filas al sol. Aprendieron, otra vez, a golpes. Y los golpes que se dan en esta tierra rebotan. Una semana después, pidieron paso. Se les dio paso estrecho. No les gustó su sabor. Convoyes siguieron pasando, pero ya con la sombra de 3 incendios detrás de cada rueda. La figura del mayor se hizo más delgada con el tiempo, pero sus manos no perdieron dureza. Una cicatriz se infló con la lluvia y dolió como los inviernos antiguos. No se quejó. El dolor era recordatorio. El recuerdo era herramienta. En su mesa,
Guardó una bolsa con guijarros redondos, una cuerda raída, un clavo retorcido. No les hablaba. Los tocaba antes de dormir. A veces, el sueño traía el crujido de la barandilla y la música de ruedas en harina. Oía la risa vieja del primer capitán y la veía morir otra vez en humo. No tenía odio. Tenía oficio. Y ese oficio se transmitió sin sermón, solo con el ejemplo de manos curtidas y pasos que saben dónde pisar. Cuando le preguntaban qué fue lo más importante, pasaba la yema por su navaja. El filo respondía: respeto. Algunos extranjeros, más listos o más humildes, empezaron a caminar con españoles al lado. Dejaron su voz alta en casa y trajeron ojos nuevos. Aprendieron a beber agua con ceniza sin torcer el gesto. Aún así, eran visitantes. Aprendieron a leer signos en los muros, a oler el humo que no viene de cocina, a temer las cuerdas sin verlas. Empezaron a escribir otras cartas, menos infladas, cartas que olían a verdad, a fruta madura, pero cada palabra de esa verdad venía de haber pagado antes. Aquí las lecciones no se regalan, se sangran, y cuando se sangran, se escriben con tinta que no borra la lluvia. Alguien guardó una de esas cartas en un cajón, junto a una medalla española sin brillo. Nadie la mostró en público. No hacía falta. El alma ya se había enterado. El recuerdo de aquellos 3 convoyes se quedó pegado a la piedra de las fuentes y a la piel de las manos. Se contó muchas veces, pero siempre en voz baja, como las cosas serias. Nada de trompetas. Trompetas ya había traído el enemigo. La voz que lo contaba tenía humo y pan en la garganta. Sobre la mesa, una jarra de barro sudaba frío. Los que oían, jóvenes, apretaban el vaso con la mano entera. Más que leyenda, era retrato, un espejo áspero donde mirarse. Hubo quien, al escucharlo, se levantó con más peso en el cuerpo, no de tristeza, sino de deber. El suelo, al pisarlo, respondió con ese crujido de los lugares que reconocen a los suyos. Ese día se entendió otra vez lo obvio, que aquí nadie entra gratis, aunque venga con himnos y metal. Hubo una tarde de otoño en que el mayor se sentó bajo una encina y dejó de pensar en emboscadas. Miró a los suyos trabajar y a un niño correr con un palo como fusil. Le dejó correr. El viento traía olor a uva pisada y a hojas húmedas. Le pesaba la chaqueta en los hombros. Una mujer le trajo pan, y él lo partió con dedos que habían apretado más cosas duras. La miga se deshizo dulcemente. Por primera vez en muchos meses, el humo en su garganta no dolió. Le llegó el sonido de un río lejos, como la voz de una persona que se fue. Agradeció en silencio. No pidió nada. Ya lo había pedido todo con sus actos. Al apartar el plato, su mano rozó la cuerda vieja. Sonrió sin dientes. Respeto, sí. Miedo, no. Jamás. El capitán francés, en otro sitio, tiró su uniforme sobre una silla y se quedó con camisa blanca, manchada aún de ceniza. Tocó la tela con 2 dedos y los olió. Ceniza, cuerda, harina húmeda. España. Cerró los ojos y vio el claro, vio su propia risa. Escuchó los disparos como golpes de tabla. Se llevó la mano al pecho, donde la respiración había aprendido a ser corta. Sabía que todo aquello no era anécdota. Era advertencia. Era un idioma extraño que ya entendía. No volvió a reír de fusiles ni de hombres de campo. Guardó silencio en las salas brillantes de su mando. Alguien intentó bromear, difundiendo esos viejos tópicos, y él no acompañó. Aprendió el respeto que viene por la vía dura. En ese gesto callado, otra clase de honor se insinuó. Llegó tarde. Sirvió para otros, acaso. Cada vez que una rueda rechinaba en algún camino de aquella provincia, un eco de aquellos 3 incendios resonaba. Los maestros del pueblo, cuando escribían en pizarras negras, levantaban el polvo como humo, y los niños lo olían con la nariz abierta. No hacía falta sermonear. Bastaba con recordar el crujido de la baranda, la lenta sequedad de la harina cayendo, el brillo de un clavo rubio al sol. Bastaba con ver una cuerda vieja colgada de un clavo y entenderla. Entonces, la memoria no era pasajera, era oficio, y el oficio, en esta tierra, no se aprende solo en libros. Se aprende con dedos negros y ojos claros. Es mezcla de humo y pan. Lo que un extranjero llama pasado aquí es herramienta.
Con ella se corta la soberbia de quien llega sin pedir permiso. El tercer fuego dejó marcas en la piedra que ni la lluvia quiso borrar. A veces el sol las revelaba, como tinta invisible. Los franceses pasaron por allí otra vez más tarde y bajaron los ojos. Nadie se lo pidió. Les salió solo. La dignidad tiene esa fuerza. No hace ruido, no grita. Duerme en la pared, en el pavimento, en la madera que un día ardió. Y cuando hace falta, despierta con el olor a polvo quemado. Nadie manda sobre ella. Habita en los dedos, en la nuca, en la forma de poner el pie. Y por eso, cuando alguien dijo que aquí no quedaba nada, la respuesta fue simple. Quedaba todo. Quedaban manos, quedaba pan, quedaba cuerda, quedaban piedras, quedaba España. Esa suma humilde fue la que hizo arder 3 convoyes seguidos mientras otros escribían mentiras. Si alguien pregunta cómo se apaga la risa del invasor, aquí tenemos una receta pobre pero cierta. Se toma humo antiguo, polvo reciente, una cuerda gastada y el ojo limpio. Se mezcla con paciencia y con silencio. Se espera el sonido exacto. Se aprieta los dientes y se empuja sin orgullo, con oficio. Y cuando el fuego sube, no se baila alrededor. Se trabaja, se protege pan y agua, se cuida al caído, se guarda una pieza de hierro para mañana, se deja al enemigo aprender solo. No es gloria, es vida. Y la vida, en España, muerde al que viene imponiendo. Esa mordida deja cicatriz. Hay quien entiende y respeta, hay quien no y sangra. Aquí las cuentas se pasan claro, y por escrito, con humo. Los 3 convoyes lo dijeron mejor que cualquier discurso. Las mulas que se salvaron, ya con nombres nuevos, arrastraban carros españoles. Iban con paso más pausado, como si supieran que ahora el peso que llevaban era propio. La villa volvió a vender pan en los cruces. La harina ya no sabía a miedo. En la fragua, el herrero volvió a enderezar clavos, algunos recogidos del primer incendio. Chisporroteaban como recuerdos. Se oyó el martillo con música conocida. La música era lenta, marcial sin uniforme. A veces el mayor miraba ese fuego y se quedaba un rato. Le bastaba ese sonido para saber que todo seguía en su sitio, que el enemigo había aprendido, que nosotros no habíamos olvidado, que el camino todavía era nuestro, por decisión y por acto. En esa fragua se resumía todo. Del humo, algo firme, de la burla, respeto. Tanto papel escrito desde lejos, tantas promesas de paso fácil, se quedaron en nada cuando olieron aquí. Aquí la tinta huele a hierro, la pluma, a pólvora, el sellado, a sudor. Esa diferencia no la entienden los que no pisan. Por eso la historia traída desde fuera siempre choca con la nuestra. Dicen que estamos rotos, y la respuesta llega con calor, con ruido, con quiebre de eje. Y cuando pasa, se calla, se recoge. Solo queda la marca en la piedra y el sabor en la boca. Y hay que repetirlo, no por orgullo vacío, sino para que no se olvide el método ni se pierda el pulso. Los que vienen detrás lo necesitan saber, no por ganas de guerra, sino por necesidad de respeto. No entran gratis. Nunca. Lo aprendieron esa vez y lo pagaron. La última vez que el capitán francés cruzó ese valle, ya no miró a los lados buscando emboscadas. Miró al suelo, como si quisiera pedir perdón a la tierra. No lo dijo. Se le notaba en las manos. El caballo, también cansado, bajó la cabeza. Un campesino lo vio pasar y no levantó la voz ni la navaja. Levantó la vista un segundo, nada más. Bastó para que el francés entendiera. No era miedo, era firmeza. Era esa calma peligrosa que había subestimado. No volvió a subestimar. En la distancia, un fogón humeaba pan. El olor llegó claro. Al capitán se le movió algo en la cara, como un tic. Hubo un tiempo en que aquel olor le habría dado hambre solamente. Ahora le daba memoria. Acabó la marcha con más respeto que al principio. Esa fue la victoria más honda. Los días posteriores vinieron con lluvia mansa. Limpió la pólvora de las hojas y dejó la piedra clara. Pero no limpió la memoria. El agua tiene ese límite. La memoria se guarda bajo la piel como una astilla noble. No molesta. Dirige la mano. Un niño buscó con su dedo pequeño el agujero en la barandilla nueva. No estaba. Solo quedaba la idea en su cabeza. Bastaba. El mayor lo dejó crecer con esa idea.
Sabía que llegaría el día en que los pasos de esa criatura serían más seguros por esa memoria. El enemigo, lejos ya, en otros mapas, relató esa campaña con frases más cortas que las que traía. Eliminó adjetivos, se quedó con verbos: arder, caer, huir, respetar. Aprendió a escribir mejor. La piedra quedó fría a su hora. El camino, más sabio que muchos hombres, siguió en su sitio. Y así, cuando alguien, tiempo después, pidió nombres y fechas con hambre de exactitud, se le dio otra clase de precisión: el golpe seco del primer disparo, el crujido de la cadena, el olor de aceite en la esquina, el chasquido de una culata en un tabique, la textura del humo en la garganta. Con eso basta para entender. Lo demás es papel. La carne, la piedra, el pan, la cuerda, son los que hablan. Ya habían dicho lo que tenían que decir con esos 3 incendios seguidos. Nadie más volvió a escribir alegre que aquí todo estaba roto. Si lo escribieron, lo tacharon. Si lo dijeron, bajaron la voz a la mitad. En esa bajada de tono se aprecia el peso de la lección. Se aprecia España. El invasor dejó de reír. Nosotros seguimos en pie. Aquí no se entra gratis. Nunca lo olvidaron.